Nyob zoo, nyob zoo cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Xyoo no mas txiv toj leeb txi zoo tiag na. Nej ntsia na, txi zoo tshaj plaws li os. Cov txiv qaus no mas xyoo no txi zoo tiag tiag na. Ob peb hnub mas nco ntsoov tuaj de noj na. Txi zoo nkauj tiag li, txi ncw tiag li na. Muaj ob tsob nyob pem no thiab na. Tab sis ntshe pom tsis tseeb yom. Muaj ob tsob nyob pem no, ib tsob nyob puag tod thiab. Puag tod txi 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 na. Txi zoo nkauj tshaj plaws li na. Pab xev dai nrug hna no xwb na. Zoo nkauj tiag li na. Txiv xeeb txiv ntoo txi zoo kiag tsis os lawm. Txi ntau luaj no li os. Tso ze rau nej thiaj pom na. Nej cov nyob sab ntuj tim ub nej puas muaj cov txiv qaus no lawm na? Thiab nej puas paub cov txiv no lawm os? Nej mus deb deb ntshe nej tsis paub lawm. Txi ntau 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 li no tej no na. Txi ntau tshaj plaws no na. Nej saib saib txiv qaus li no xwb os.